녹화. Herkese iyi akşamlar. 여러분 좋은 저녁입니다. İyi akşamlar. 오늘 줌 미팅을 시작할 텐데요. Bugünkü Zoom toplantımızı başlatacağız. 시작하기 앞서 여러분들 공지 다 보셨죠? Başlamadan önce herkes duyuruyu gördü değil mi? 지금 줌 미팅의 이름을 바로 열고 본인의 팀 이름으로 다 바꿔야 돼요. Şu an Zoom toplantısı katılım isimlerinizi takım olarak değiştirmeniz gerekiyor. 제 이름 보시면 준이라고 준 팀의 제 이름 그리고 직급 이렇게 표시했잖아요. Benim ismimi görüyorsunuz. Jun diye ekledim ve sonunda da rütbemi yazdım. 지금 대부분의 사람들이 아이디 앞에 다 그 본인의 팀 이름을 붙였는데 여러분들도 다 붙여주시기 바랍니다. Şu an birçok kişinin isminin önüne öncelikle takım ismi yazılı şekilde giriş yapılmış. Sizler de lütfen değiştirin. 네, 이렇게 하는 이유는 우리 팀별로 우리 줌 미팅의 참여도를 높이고 Bu şekilde yapmamızın sebebi gruplar arasında katılımı arttırmaya çalışmak. 앞으로 그룹별로, 그룹 인원수별로 추첨을 진행할 예정입니다. Ve bundan sonra çekilişleri de gruplar arasında yapacağız. 여러분들의 팀원들이 많이 많이 참여할 수 있도록 그리고 이 줌 미팅에 참여하는 게 너무너무 중요하다는 것을 많이 많이 일깨워 주시고 아이디 바꾸는 것도 오늘 줌 미팅이 진행하는 동안에도 아이디 안 바뀐 사람이 있으면 꼭 바뀌어야 추첨 명단에 올라간다는 것을 알려주시기 바랍니다. Ve bu şekilde kendi grup içi katılım sayımızı arttırmalı. Sizlerin de ekip arkadaşlarınızı davet etmenizi sağlamaya çalışmalıyız. Ve bugünden itibaren başlayarak grup ismi yazmayan kişiler çekilişe katılamayacaklar. 자, 안 바꾸신 분들은 지금 바로 바꿔주시고요. Ve henüz değiştirmeyenler şu an değiştirsinler. 네, 오늘은 저희가 많은 내용들을 준비했어요. 그래서 오늘은 첫 번째로 순서를 조금 바꿔서 사업 설명부터 진행을 하도록 하겠습니다. Bugün yine birçok içerik hazırladık. Fakat bugünkü ilk sunumumuz yine iş sunumuyla başlayacak farklı olarak. 우리 박여원 샤론 로즈 마스터님께서 사업 설명을 해주시겠습니다. 박여원 샤론 로즈 마스터님 나와주세요. Park Yoğun Şerin Rose Master'ımız bize iş sunumuyla başlayacak. 네, 안녕하세요. sharon 로즈 마스터 박연입니다. Ben Şerin Rose Master, Park Yoğun, merhaba. 네, 오늘은 사업 설명을 진행할 거고 시작하도록 하겠습니다. Bugün öncelikle iş sunumuyla başlayacağız. 네, 오늘은 여러분께 애터미를 소개해 드릴 시간을 가져보도록 하겠습니다. Sizlere Atomi'yi tanıtma vaktiyle başlıyorum. 네, 화장품이 바뀌면 피부가 바뀌고 피부가 바뀌면 인생이 바뀝니다. Cilt bakım ürünleriniz değişirse cildiniz değişir, cildiniz değişirse hayatınız değişir. 오늘 저는 여러분께 단순한 화장품 브랜드가 아니라 아름다움과 함께 수입의 문을 열어줄 애터미에 대한 기회를 알아보는 시간을 가져보도록 하겠습니다. Bugün sizlere sadece sıradan bir cilt bakımı ürünü tanıtımı değil, cilt bakımı ürünü tanıtımlarıyla birlikte bununla ilgili nasıl gelir kazanabiliriz bunu anlatacağım. 아름다움을 원하지 않는 여성은 이 세상에 없을 것입니다. Dünya üzerinde güzellik istemeyen bir tane kadın bile yoktur. 어린아이부터 나이가 드신 분들까지 모든 여성은 아름다워지길 원하고 있습니다. Gençten büyüğüne kadar tüm kadınlar güzel görünmek isterler. 요즘에 똑똑하다고 소문난 챗 GPT에게 물어보았습니다. Bugünlerde herkesin de akıl danıştığı ChatGPT'ye ben de sordum. 여성이 아름다워지기 위해서는 가장 중요한 게 무엇일까요? 하고 물어보았어요. Bir kadının güzel görünmesi için neler gereklidir diye sordum. 그래서 챗 GPT의 답변은 가장 첫 번째로 아름다운 피부였습니다. Ve ChatGPT'nin ilk cevabı en güzel ve sağlıklı cilt olduğuydu. 화려한 메이크업도 아니라 아름다운 복장도 아니었습니다. Güzel bir makyaj, abartılı bir makyaj da değil, sağlıklı bir cilt cevap. 그래서 여성분들은 아름다워지기 위해서 가장 먼저 찾는 것이 화장품입니다. Bu yüzden kadınların güzelleşmek için ilk önce aradığı şey cilt bakımı ürünleridir. 그래서 전 세계적으로 한국 화장품 K-뷰티가 굉장히 인기가 있고 지금 전 세계 주목을 받고 있습니다. Ve bununla birlikte dünya çapında şu anda cilt bakımı üzerinde Kore ürünleri K-Beauty olarak çok fazla yoğun ilgi görmekte. 그래서 한국의 화장품들이 튀르키예 여성분들도 매우 많이 사용하시는 것을 보았어요.
Ve ben Kore ürünlerini Türkiye'de de birçok kişinin kullandığını gördüm. 여러분들이 많이 알고 사용하는 여러 한국 브랜드들을 제가 직접 듣게 되었는데요. Ve ben sizlerin hangi ürünleri kullandığınız, hangi Kore marka ürünleri kullandığınızı da bizzat sizlerden duydum. 기존에 사용하고 있는 브랜드들을 들었을 때 저는 조금 아쉬웠습니다. Ve ben bu markaları duyduğum zaman biraz üzüldüm açıkçası. 이 브랜드들은 대부분 한국에서는 10대, 20대 여성분들이 사용을 하고 있는 로드샵 브랜드가 많았던 거기 때문입니다. Bunun sebebi ise sizin kullandığınız markaların Kore'de 10 ila 20'li yaşlardaki kişilerin sadece nemlendirme amaçlı kullandığı ürünler olmasıydı. 실제로 노화가 진행된 40대 이상의 피부에 큰 효과를 주기에는 성분과 기술이 조금 아쉬운 제품들이 많았습니다. Ve özellikle 40'lı yaş ve üzerinin gençleşme veya yaşlanmayı durdurma amaçlı ürünlerin herhangi bir etkisi olmadığı da beni üzen bir tarafıydı. 그래서 저는 그들에게 애터미 제품을 소개했습니다. Bu yüzden ben bunlara Atomi'yi tanıttım. 그랬더니 그분들이 대부분 이런 말씀을 많이 하셨어요. Ve böyle söylediğim zaman birçok kişi şöyle bir dönüş aldı. Birçok kişiden şöyle bir dönüş aldı. 보통 저녁에 바르고 아침에 일어나면 피부에 발랐던 화장품들이 다 마르고 없어지는데 애터미 제품은 아침에 일어나도 굉장히 얼굴이 촉촉한 것을 느꼈다고 합니다. Diğer ürünleri kullandıkları zaman gece sürüp uyuduklarında sabah uyandıkları zaman herhangi bir etkisini görmezken Atomin ürünlerini kullandıktan sonra akşam sürseler bile sabah uyandıkları zaman nemli bir ciltle uyandıklarını söylediler. 그래서 그 화장품들을 꾸준히 발랐더니 정말 피부가 바뀌더라 하는 후기를 정말 많이 들었어요. Ve düzenli kullanan kişilerin de ciddi anlamda ciltlerinin değiştiğini de duydum. 그래서 아름다움을 현실로 만든 그 제품들이 대표적인 애터미 제품들이 어떤 제품들이 있는지 알아보도록 하겠습니다. Şimdi ise gerçek anlamda bizim cildimizin güzelleşmesini sağlayan Atomi'nin ürünlerine bakalım. 아름다워지기 위해서 많은 여성분들이 화장품을 찾는 것과 마찬가지로 피부 샵을 먼저 찾아보시는 분들도 많으실 거예요. Güzelleşmek için özellikle makyaj ürünlerini arayan kişilerden ziyade cilt bakımına giden kişiler de çok fazla. 그 피부 에스테틱 샵에서 받을 수 있는 케어를 집에서 할 수 있는 홈 에스테틱 제품이 바로 이브닝 케어 제품입니다. Ve bizler bir cilt bakımına gittiğimiz güzellik merkezindeki temizleme ürününü ev ürünü olarak baktığımız zaman direkt buna Evening Care seti diyebiliriz. 한 번만 사용을 해도 즉각적으로 피부 결이 달라지는 걸 느낄 수 있어서 많은 회원들이 애터미 제품에 감동을 받게 되는 대표적인 제품입니다. Ve ilk kullanımda bile ciddi bir cilt değişikliği ve güzellik hissedildiği için bizim aslında en temel ürünlerimizden biri olarak düşünebilirsiniz. 용량이 넉넉하고 가격이 매우 합리적이기 때문에 없어서는 안 된 우리 애터미 대표적인 제품입니다. Miktarı oldukça yeterli ve fiyatı da oldukça iyi olan bu ürün olmazsa olmaz ürünlerimizden bir tanesidir. 그래서 많은 튀르키예에서 애터미 제품으로 피부 케어를 하는 뷰티 센터도 매우 많이 늘어나고 있어요. Ve şu anda Atomi ürünlerini kullanan birçok güzellik merkezi sayısı da gittikçe artmak üzere. 이렇게 사용한 후기들을 한번 살펴보도록 하겠습니다. Şimdi ise kullanan kişilerin bazı örneklerini göstereceğim. 전직 운동 선수였고요. 햇볕에 많이 노출되다 보니까 피부가 매우 붉게 자극받아 있고 이런 모공이 확장되어 있고 피지도 굉장히 많은 편이었어요. Ve bu kişi normalde bir sporcu, özellikle güneşe çok maruz kalan ve yüzücülük yapan bir kişi. Nemden dolayı çok fazla gözenek ve siyah nokta problemi olan biriydi. 이브닝 케어 세트는 이렇게 모공을 청소하고 모공을 조여주고 그리고 피부에 전달할 수 있는 영양도 매우 많이 들어있기 때문에 클렌징 효과뿐만이 아니라 피부에 엄청 많은 영향을 줄 수 있는 제품입니다. Ve Evening Care seti kullandığınız zaman gözenekleri derinlemesine temizleyen, sıkılaştıran bir ürün ve bununla birlikte nemlilik de sağlar. Sadece temizlemekle kalmamakla beraber sıkılaştırma etkisine de sahiptir. 그래서 이 회원분들도 사용한 지는 15일 만에
피부 결이 이렇게 정돈된 결과를 가지고 올 수 있었어요. Ve bu şekilde yaptığınız zaman güzel bir sonuç sizler de elde edebilirsiniz. 그리고 피로포팩으로 모공이 작아지는 효과를 얻은 왼쪽 화면과 이브닝 스케어 세트를 꾸준히 사용했더니 기미가 옅어지는 오른쪽 사진의 효과를 얻을 수 있었습니다. Ve burada fotoğrafa baktığınız zaman yine Evening Care seti ile birlikte gözeneklerinin küçüldüğünü ve cildindeki lekelerin de azaldığını sizler de görebilirsiniz. K뷰티의 가장 큰 특징은 클렌징을 매우 중요시 한다는 건데요. 이처럼 클렌징을 올바르게만 잘 한다면 기초적인 피부 관리를 매우 효과적으로 할 수 있게 하는 이런 제품입니다. K-Beauty anlamında temizlik çok önemlidir. Fakat bu temizliği yapmanın yanı sıra düzenli kullanmak da en önemli artılarından biri olacaktır. 다음은 더 프레임 세트입니다. Bir sonraki ise The Fame seti. 이 제품은 세라마이드, 히알루론산, 그리고 판테놀이 함유되어져 있어 영양, 보습, 미백 효과를 가져다주는 제품입니다. Bu ürün üzerinde seramitler, hyaluronik asitler ve özellikle pantenol içerdiği için hem ciltte aydınlık verir hem de yüksek oranda nemlilik sağlar. 예민한 피부에도 사용 가능하고 건조하거나 그리고 미백 관리가 필요하신 고객님들께 많이 추천되는 제품입니다. Hassas ciltler, kuru ciltler ve özellikle aydınlık isteyen ciltler için de uygun olan bir üründür. 마찬가지로 후기를 살펴보면 이렇게 건조하고 칙칙해져 있는 피부를 밝게 그리고 촉촉해 보이는 이런 피부로 바꿔주는 결과를 가지고 올 수 있었습니다. Ve bu şekilde fotoğrafta gördüğünüz gibi kuru ve özellikle ölü derilerin fazla olduğu ciltten daha parlak, daha nemli ve aydınlık bir cilde sahip olabilirsiniz. 다음은 지금의 애터미를 있게 한 앱솔루트 스킨케어 세트에 대해서 소개해 드리도록 하겠습니다. Şimdi ise Atomi'nin yine en iyi ürünlerinden olan Absolute Selective Skincare seti. 많은 화장품들이 안티에이징이라고 소개를 많이 하는데 애터미 앱솔루트 스킨케어 세트는 안티에이징이 아니라 피부 나이를 되돌려주는 디에이징 제품입니다. Genelde yaşlılık karşıtı ürünlerin hepsini anti-aging olarak daha fazla duyarız. Fakat Absolute Selective seti yaşlanmayı durdurma değil, cildi 10 yaş daha geriye götüren de-aging özelliğine sahiptir. 이 디에이징을 가능하게 한 기술이 두 가지가 있는데요. 바로 소재 기술과 전달 기술입니다. Ve de-aging'i mümkün kılan teknolojisi ise iletme teknolojisi ve yine malzeme teknolojisidir. 애터미만의 매우 고가의 독점 성분을 가득 담아서 그 성분이 필요한 세포로 정확하게 전달되는 기술이라고 생각하시면 됩니다. Atomin ise kullandığı içeriğin en yoğun ve kaliteli içeriği ve direkt cildin ihtiyacı olan hücreye yönlendiren teknolojiyle buluşturduğunu düşünebilirsiniz. 브라이트닝 코드에는 미백 성분을 담아서 미백이 필요한 세포로 전달하고 리프팅 코드에는 주름 개선 성분을 담아서 주름 개선이 필요한 세포로 정확하게 전달이 됩니다. Aydınlatma özellikli ürünü direkt ciltteki leke hücrelerine yönlendirerek lekelerin açılmasını sağlarken özellikle lifting etkili kodu ise sıkılaştırma sağladığı için direkt kırışıklık hücreleriyle buluşup kırışıklıkları açmada yardımcı olur. 그래서 그 효능 성분이 필요한 세포에 정확하게 전달이 되면서 그 피부 개선율을 매우 빠르고 정확하게 높이게 되는 것입니다. İhtiyacı olan hücrelere ihtiyacı olan ürünü direkt ilettiği için sonucu çok kısa bir sürede alabileceğiniz bir üründür. 그래서 이 기술로 우리 애터미 스킨케어 앱솔루트 스킨케어 세트는 한국에서 가장 권위 있는 특허 기술상인 세종대왕상을 화장품 업계 최초로 수상하게 되었습니다. Ve bu teknolojiyle birlikte Absolute Selective cilt bakımı seti ise Kore'de ilk ve tek olarak bir teknoloji ödülüne sahip oldu. 전 세계적으로 한국 기술이 매우 주목을 받고 있는 가운데 그중에서 가장 뛰어난 첨단 기술상에게 주어지는 상입니다. Ve bu Kral Sejong ödülü ise dünya çapında Güney Kore'nin teknoloji anlamında ne kadar ilerlediğini bildiğimiz bir kısımdayken bunu ilk defa bir cilt bakımı ürünü aldı. 실제로 이렇게 후기를 살펴보았더니 보톡스를 맞은 것처럼 피부가 차오르고 탄력 있고 윤기나게 바뀌게 되었습니다.
Ve bu şekilde düzenli kullanımdan sonra ciltte hem daha aydınlık hem botoks etkisi yaratır hem de daha iyi bir şekilde sıkı bir cilde sahip olabilirsiniz. 주름 개선 성분은 이렇게 주름 개선이 필요한 세포로 정확하게 전달이 되었고, 이렇게 미백 기능이 필요한 세포에는 개선 성분이 정확하게 전달이 되어서 이런 미백 효과도 나타나게 되었습니다. Ve fotoğraflarda gördüğünüz gibi kırışıklık hücresinin kırışıklık ürününü olduğu gibi ilettiği için kırışıklıklarınızda gözle görülür bir etki görebilirsiniz. Özellikle leke açmak için de leke hücreleriyle ürünü buluşturduğu için yine fotoğrafta gördüğünüz gibi güzel bir sonuç elde edebilirsiniz. 많은 네트워크 회사의 제품들은 정말 품질은 좋은데 다들 비싸서 판매하기도 힘들고 구매하기도 힘든 게 현실입니다. Birçok network firmasının ürünü gerçekten çok güzeldir. Fakat fiyatı yüksek olduğu için birçok kişinin satın alımı zordur. 이와 제가 소개시켜드린 이 제품들도 정말 정말 좋은데 만약에 엄청 비싸게 팔린다면 이 제품들이 과연 판매가 잘 이루어질까요? Az önce anlattığım ürünlerin kalitesi de gerçekten çok iyi olan ürünlerden bir tanesiydi. Fakat fiyatları akıl almaz derecede pahalı olsaydı sizler de sürekli alabilir miydiniz? 애터미는 하늘같이 좋은 제품을 땅만큼 싸게 판매를 합니다. Atomi ise gökyüzü kadar yüksek kalitede ürünü toprak kadar yakın ve uygun bir fiyata satar. 같은 가격대에서는 최고의 품질을 그리고 같은 품질 제품들 중에서는 가장 최저 가격을 자랑합니다. Aynı fiyatta olan ürünler içerisinden en iyisine sahiptir ve en iyi ürünler içerisinde ise en uygun fiyata sahiptir Atomi ürünleri. 그래서 애터미 제품의 반품률은 평균 0.21%로 동종업계 최저 반품률이라고 할 수 있습니다. Ve bunun sonucunda ise müşteri memnuniyetine baktığınız zaman iade oranı %0,21'dir. 대부분의 반품이 이루어지는 사례들은 꼭지가 불량이거나 제품 배송 중에 파손이 된 이유로 반품이 된 사례가 많이 있었어요. Ve iade edilen ürünlerin genelde iade sebebi ise kargodan dolayı ezilmiş paketlerinden kaynaklıdır veya yanlış iletilmesinden kaynaklıdır. 그런 애터미를 우리가 왜 해야 하는지 그 이유에 대해서 알아보도록 하겠습니다. Peki Atomi ürünleri böyleyken bizler neden Atomil yapmalıyız? Buna bakalım. 우리는 모두 이제 100세 시대를 살아야 할 것입니다. Yaklaşık hepimiz neredeyse yüzlü yaşlarımızı görmeye başlayacağız. 대부분의 사람들이 60세 은퇴를 하더라도 나머지 30, 40년간의 시간을 어떻게 살아내야 할지 숙제를 가지고 있을 것입니다. Ve birçok kişi 50-60 yaşlarında emekli olduktan sonra yaklaşık 30-40 yıl daha yaşlarını yaşayacakken buna hazırlıklı olmuyor. 노후를 준비하지 않아서 우리가 돈이 없는 노후를 살게 된다면 정말 혹독하고 불행한 노후를 우리가 맞이해야 할지도 모릅니다. Ve bu sürece hazırlıklı olmayan kişilerin özellikle yaşlandıktan sonra nasıl bir gelecekle karşı karşıya kalacaklarını bilmek oldukça üzücü olacaktır. 은퇴 후에 가장 걱정되는 점을 이제 조사해 보았더니 50%가 돈이고 그다음 건강, 주거, 가족이었습니다. Ve emekli olduktan sonra en çok hangi konuda endişelendiklerini sorduğumuz zaman insanlara en önemli birinci sırada gelen para konusuyken ikinci sırada sağlık, en son konut ve aile problemleri endişesi geliyor. 그리고 노후 준비를 잘하고 있느냐의 질문에 74%가 아니라는 답변을 하였습니다. Ve emeklilikten sonrasına iyi hazırlandınız mı sorusuna ise %74'ünden hayır cevabını aldık. 그렇기 때문에 빠른 변화의 시대, 그리고 경제적인 환경도 매우 안 좋아지고 있고, 그리고 우리가 은퇴 후의 삶을 준비하기 위해서는 반드시 안정적인 수입인 시스템 수입이 필요합니다. Ve hem hızlı bir şekilde değişen yaşam, hem ekonomik belirsizlikler, hem de emeklilikten sonrası için bizler bir gelir oluşturmalıyız. 그래서 대부분의 가난한 사람들은 당장 나의 지갑 안에 들어있는 수입에 관심이 있고, 부자들은 자산에 관심이 있다고 합니다.
Ve özellikle maddi durumu iyi olmayan kişiler cüzdanındaki paraları tek tek önemserken zengin varlıklı kişiler ise sadece mevcut olan mal varlıklarını önemser. 이렇게 직업의 사분면을 알아보았어요. Ve ben bu şekilde mesleklere de baktım. 많은 분들이 선택하고 있는 직장인이라는 수입은 안정적인 월급이 장점이지만 시간과 장소에 제약이 있었습니다. Birçok yerde işe giden kişilerin hem vakit ve zamanını eklemesi gerekirken aynı zamanda düzenli bir gelire sahip olur. 그리고 수입 상승에 대한 굉장히 제한적이라서 평생 똑같은 월급을 받게 됩니다. Ve bu şekilde aynı gelir kazanmayı beğendiği için ise sürekli hep aynı gelirde kazanmaya devam ederler. 그래서 많은 분들이 조금 더 잘 살아보기 위해서, 조금 더 큰 수입을 벌기 위해서 자영업을 시작합니다. Ve bunun yanında daha iyi bir yaşam isteyenler ise ek bir gelir düşünürler. 제 주변에 있는 자영업 하시는 분은 늘 이런 말씀을 하세요. Benim çevremde tanıdığım kişiler şöyle söylüyorlar. 장사가 안 될 때는 돈이 안 돼서 너무 힘이 들고, 장사가 정말 잘 될 때는 몸이 너무 힘들어서 매일매일 아프다고 합니다. Ve kendi işini yapan arkadaşlarımız şöyle söylüyorlar. İşler iyi gitmediği zaman neler yapacağını, kazanamadıklarından şikayet ederlerken, işler çok iyi gittiği zamansa vergilerden dolayı kazanamadıklarını söylerler. 그리고 요즘에는 전 세계와 마찬가지로 한국에서도 세금이라든지 이런 것들이 너무 많이 오르고 경기가 좋지 않아서 자영업 폐성하는 자영업자들이 굉장히 많이 늘어나고 있어요. Ve dünyanın birçok yerinde böyleyken şu an Kore'de de vergiden dolayı ve vergilerin artmasından dolayı birçok iş yeri sahibi bu konuda mağdur. 그래서 돈을 좀 효과적으로 벌 수 없을까라는 생각에 투자를 하시는 분들도 많이 계십니다. Ve bu yüzden daha fazla sağlayabilmek için yatırıma yönelen birçok kişi de mevcut. 이 투자자는 정말 많은 공부와 또 큰 돈을 가지고 있어야 또 추가적인 소득을 만들어내는데 성공하게 될 것입니다. Fakat yatırımcıların çok fazla bilgiye sahip olmaları ve bu konuda çok iyi araştırma yapmaları gerekiyor ki yatırımları konusunda olumlu geri dönüş alabilsinler. 그래서 우리가 주목해야 될 이 기업가라는 어, 수입의 국면을 보면은 이것은 이제 시스템을 활용해서 수입을 창출하는 일입니다. Fakat bizler ise bunu düşündüğümüz zaman, yatırımı düşündüğümüz zaman bir sisteme bakmalıyız. 그래서 처음에는 시간과 노력을 들이지만 이 시스템이 자리가 잡히면 이 나 대신 이 시스템이 일을 해서 수입을 만들어내기 때문에 시간적인 자유와 수입의 확장성이 일어나는 큰 장점이 있습니다. Fakat bizler gibi kişilerin ise sadece zaman ve emek yatırımı yaparak daha sonra sistem gelirini oluşturmasıyla daha çok zaman konusunda özgürlük sağlanmış ve kendine bunu kazandırmış bir kişi oluruz. 그래서 이 중에서 우리가 현실적으로 도전할 수 있는 가장 좋은 방법은 기업가 분면이고 그 중에서도 애터미와 같은 시스템 비즈니스라는 것을 확인하실 수 있습니다. Ve bu mesleklere baktığımız zaman bizim içlerinde en iyi bir şekilde yapabileceğimiz şeylerden bir tanesi girişimciliktir. Ve bu girişimciliğe baktığımız zaman da bizler Atomi ile tanıştık. 이렇게 애터미는 단순히 물건을 팔아서 돈을 버는 구조가 아니라 한 번 소비자를 만들고 그 sobi자가 제품을 반복해서 sa용할 때마다 나에게 수익이 들어오는 시스템 수익 구조입니다. Atomi sadece ürün satarak para kazanacağınız bir iş değil. Bu ürünleri bu kişilerin birçok kişiye tanıtarak onların ürünleri almalarını ve düzenli bir tüketici olmalarını sağlayarak sistem geliri elde edebilirsiniz. 직장인은 일을 하지 않으면 수입이 끊겨서 당장 수입이 영원이 되지만 애터미는 팀과 소비자 네트워크가 만들어지면서 내가 일을 하지 않아도 수입이 만들어지는 구조입니다. Ve bu şekilde tek seferde yüksek kazanç sağlamaktan ziyade Atomi ile güzel bir sistem geliri oluşturduktan sonra belirli bir süre sonra eğer bir işte çalışamasak bile bizler sürekli sistem geliri kazanmaya devam edebiliriz. 그래서 불확실한 미래를 준비하기 위해서 나의 노후를 안정적으로 준비하기 위해서는 이렇게 경제적인 자유를 가져다 줄 시스템, 파이프라인, 애터미 수입을 반드시 가지셔야 합니다.
Bu yüzden bizler hem yaşlılık sonrası daha rahat bir yaşam, hem zaman anlamında hem de maddi anlamda daha rahat bir yaşam sürebilmek için atomi aracılığıyla bu geliri oluşturabiliriz. 이렇게 노후를 준비하기 위해서, 미래를 준비하기 위해서 많은 네트워크 회사들이 존재를 하고 있는데 그중에서 왜 애터미를 선택해야 ha는지 그 이유에 대해서 알아보도록 ha겠습니다. Peki birçok şirket varken bu anlamda ve özellikle daha fazla network şirketleri yayınlanmışken bu sistem gelirinde bizler bu şirketler arasından neden Atomi'yi seçmeliyiz? Buna bakalım. 먼저 애터미는 고객의 성공을 가장 우선시하는 기업입니다. Atomi'nin her şeyden önce müşterinin başarısını önde tutan bir firmadır. 고객이 성공해야 애터미도 성공할 수 있다는 신념을 가지고 있습니다. Müşteri başarılı olursa Atomi de başarılı olur ilkesine güder. 그리고 그 고객의 성공은 최고의 제품으로만 가능하다는 신념을 가지고 있습니다. Ve müşterinin başarısının ise en iyi ürünle olabileceğinin de farkında olan bir firmadır. 만약에 회사가 회사의 이윤을 추구하게 된다면 결국 그 회사는 힘들어지게 될 것입니다. Ve eğer bu firma bu şekilde olmamış olsaydı daha sonralarda zorlanacak olan bir firma olurdu. 하지만 회사가 고객을 먼저 우선시하고 고객의 성공에 초점을 맞춘다면 많은 회원분들이 우리 애터미를 찾게 될 것입니다. Fakat eğer şirket öncelikle müşterilerine ağırlık ve ilgi verirse bu şirket daha fazla tüketici toplayacağından daha fazla başarılı olur. 그래서 이렇게 애터미는 전 세계인들이 함께 키워가는 글로벌 회사가 되었습니다. Ve bu şekilde yaparak Atomi dünya çapında büyüyen bir firma oldu. 회사가 한 나라에 국한되어 있으면 그 나라의 경제 상황에 따라 회사가 굉장히 큰 영향을 받게 됩니다. Eğer bu firma sadece tek bir ülkede olsaydı, o ülkenin ekonomi durumu iyiye gitmediği zaman o şirket de iyiye gitmezdi. 하지만 애터미는 전 세계에 뻗어져 나가 있으므로 애터미의 시장은 전 세계의 시장이라고 말할 수 있습니다. Fakat Atomi'nin birçok ülkede olduğunu ve dünya çapında bir firma olduğunu gördüğünüz zaman büyüyebileceğini ve böyle bir durumun olmayacağını da düşünebilirsiniz. 그리고 우리 애터미 회장님, 박한길 회장님은 직접 판매 세계 연맹에서 정식 멤버로 가입을 하게 되었으며 2026년 내년에는 직접 판매 세계 연맹을 세계 대회를 한국에 유치하게 되었습니다. Ve bu şekilde yaparak Atomi'nin kurucusu olan Parkangil ise doğrudan Dünya Satış Federasyonu üyesi iken önümüzdeki sene ise bunun aynısını Kore'de de yapmaya başlayacak. 이 세계 대회를 한국에 유치하게 되었다는 의미는요, 이 애터미가 전 세계 직접 판매 시장을 이끄는 글로벌 리더 기업이 되었다는 의미입니다. Ve seneye ise bunun Kore'de olmasının anlamı aslında dünya çapında Atomi'nin direkt doğrudan satış konusunda en iyi olduğunu kanıtlar. 그리고 일반 네트워크 회사는 개별 그룹에서 별도로 개인적으로 세미나를 개최해서 그들이 별도로 비용을 지불하게 되어져 있습니다. Birçok network firması özellikle ofis tarafından düzenlenen seminerlerde vesaire ücret ödeyerek katılım sağlamak zorundalar. 하지만 애터미 회원들은 전 세계 모두가 하나다라는 의미로 무료로 참여할 수 있는 세미나를 본사에서 전 세계적으로 주최를 하고 있습니다. Fakat Atomi ise dünyanın her yerindeki üyelerinin bir olduğunu düşündüğü için dünyanın her tarafında aynı seminerleri ücretsiz bir şekilde genel merkez tarafından karşılayarak yapar. 그래서 사업자들이 이 시스템을 활용했던 덕분에 굉장히 많은 성과를 이룰 수 있게 되었고, 그것이 결국 애터미의 지금처럼 글로벌 회사가 된 큰 원인 중에 하나라고 볼 수 있습니다. Ve birçok girişimci için büyük bir fırsat olan bu seminerleri dünya çapında aynı şekilde yapmasıyla sizlerin işine en büyük etki sağladığı yerlerden biri olarak da düşünebilirsiniz. 그럼 이제 애터미 사업은 어떻게 하면 되는지 알아보도록 하겠습니다. Peki Atomi'yi nasıl yapabiliriz? 우리가 마트를 사용하지 않으시는 분들은 없을 거예요. Aramızda bizim marketimizi kullanmayan kimse yok neredeyse. 지금까지 제가 사용했던 마트는 나의 소비를 마트 사장님께
수입으로 안겨다 주었을 것입니다. Ve büyük ihtimalle hepimiz de bu marketin sahibi olarak ürünlerimizi değiştirmiş olduğumuzu düşünüyorum. 그래서 이제는 애터미 마트로 변경해서 소비를 하면서 내가 마트 주인이 되고 그 소비가 나의 이익이 되게끔 하는 일입니다. Ve bizim işimiz aslında bu Atomi marketinin ürünlerinin sahibi olarak kendi ürünlerimizi kullanarak gelirimize destek sağladığımızı düşünebiliriz. 애터미에는 화장품, 세제류, 개인 위생제품, 건강기능식품까지 많은 생필품을 판매하고 있습니다. Atomi'de makyaj, cilt bakım ürünleri, deterjanlar, kişisel bakım ürünleri ve takviye gıdaları olan bir firmadır. 생필품은 태어나면서부터 죽을 때까지 사람이라면 반드시 사용해야만 하는 제품들입니다. Günlük ihtiyaç ürünleri kişinin doğduğu andan son anına kadar günlük hayatta her gün kullandığı ürünler olarak düşünebilirsiniz. 품질이 훌륭하고 유기농인 이 제품들이 합리적인 가격에 팔려 나간다고 한다면 우리가 더더욱 사용할 수밖에 없을 것입니다. Ve ürünlerin kalitesi en iyiyken fiyatının da en uygun fiyatlı olması bizim bu ürünleri kullanmaktan başka çaremizin olmadığını da gösterir. 그래서 우리가 제품을 선택할 때 그 다음 고민을 하는 것이 가격일 것입니다. Bizler ürünü seçtiğimiz zaman bir sonraki düşüncemiz fiyatı olur. 가격을 확인해 보도록 하겠습니다. Şimdi fiyatların karşılaştırmasına bakalım. 이것은 유산균인데요. 약국에서 판매하고 있는 유산균은 10개에 400리라에 판매를 하고 있고, 애터미에서 판매하고 있는 유산균은 60호에 751리라에 판매되고 있습니다. Probiyotikleri kıyasladığımız zaman eczanede satılan bir probiyotiğin 10 tanesi 400 TL iken Atomi'de 60 tanesi 750 TL'den satışa sunulur. 그리고 많은 분들이 먼저 이제 비타민을 먹어야지라고 생각하면 선택하는 것이 비타민 C인데요. Ve birçok kişinin kullandığı takviye gıdalardan bir tanesi ise C vitamini. 약국에서 판매하고 있는 비타민 C의 가격을 보았더니 15개 들어서 375리라였고, 애터미의 비타민 C는 90호가 들어서 596리라인 것을 확인할 수 있습니다. Ve eczaneye gidip bir C vitamininin fiyatını kıyasladığımız zaman ise 15 tanesi 375 TL'ye satılırken Atomi'de ise 90 tanesi 596 TL'ye satılıyor. 이렇게 품질이 훌륭하고 가격이 합리적인 제품을 여러분들이 알게 되었는데, 여러분들만 알고 있으면 될까요? Bu şekilde iyi ürünlerin uygun fiyata satıldığını gördünüz. Fakat bu ürünleri sadece siz mi kullanmalısınız? 맛있는 맛집을 알게 되어서 주변 사람들에게 소개를 하듯이 애터미도 주변 사람들에게 소개를 해볼 수 있습니다. Güzel, lezzetli bir yerde yemek yedikten sonra nasıl etrafınızdaki kişilere öneriyorsanız Atomi'yi de aynı şekilde çevrenize tanıtmalısınız. 내가 먼저 제품을 사용해보고 그 주변 사람들에게 소개해서 함께 사용을 하게 됩니다. Öncelikle ürünü kendimiz kullanıp biz kullandıktan sonra çevremize onların da önererek kullanmasını sağlamalıyız. 그들 중에서 함께 수입을 벌고 싶어 하는 사람들과 함께 이런 줌 미팅, 센터 미팅, 세미나에 함께 참여하고 그들과 함께 성공하는 것이 애터미 비즈니스입니다. Ve bu şekilde önerdiğimiz kişiler arasında gelir kazanmasını istediğimiz kişilerle birlikte bugünkü Zoom toplantımız gibi birçok sisteme katılmalarını sağlayarak birlikte çalışmalıyız. 이렇게 애터미가 성공할 수밖에 없는 또 다른 이유는 바로 이 마케팅 플랜입니다. Ve Atomi'de ise başarısız olmamanızın tek sebebi marketing planıdır. 평범한 사람도 성공할 수 있게끔 만들어주는 이 마케팅 플랜에 대해서 알아보도록 하겠습니다. Şimdi ise sıradan bir insana bile kazandıran bu kazanç planına bakalım. 애터미는 여러 다리를 만드는 것이 아니라 왼쪽, 오른쪽 딱 두 줄만 만들면 됩니다. Atomi diğer firmalar gibi birçok kola gerek duymaz. Sadece sağ ve sol kol olmak üzere iki kolu yapmanız yeterlidir. 이 두 줄만 만들면 되기 때문에 사업이 매우 쉽고 그리고 팀 워크가 가능합니다. Ve bu şekilde yapıldığı zaman hem tek başımıza yapmamış oluruz hem de ekip olarak daha güzel bir çalışma sağlamış oluruz. 그리고 가입비, 진입비, 유지비가 없기 때문에 물질적인 피해가 없으며 누구나 즉시 회원 등록이 가능합니다.
Ve üyelik ücreti, zorunlu alışveriş ücreti, katılım ücreti olmadığı için de herhangi bir mağdur olabileceğiniz bir durum söz konusu değil. 그리고 포인트는 월 마감이 없고 매칭이 되면서 커미션이 이루어질 때까지 무한 누적을 시켜줍니다. Ve puanların ise belirli bir ay sonunda sıfırlanma gibi bir durum yok. Sizler komisyonunuzu kazanana kadar biriktirir. 그래서 회사는 기한이 지났다고 해서 포인트를 없애지 않고 최대한 많은 사람들이 커미션을 받아갈 수 있도록 설정을 해놓았습니다. Bu yüzden şirket belirli bir süre içerisinde kullanılmayan puanları silmez. Sizler kazanç sağlayana kadar bekler. 그리고 본인 계정으로 적립되어 있는 점수는 평생 유지하게 될 수 있습니다. Ve kişisel olarak yaptığınız alışverişlerden kazandığınız puanlarsa sonsuza kadar aynı şekilde kalır ve silinmez. 그리고 무한 단계, 무한 누적 시스템으로 인맥이 없고 영업 능력이 뛰어나지 않아도 나보다 나은 한 사람을 후원하게 되면서 성공할 수 있는 기회가 주어집니다. Ve sınırsız seviye ve sınırsız birikim olduğu için kendi çevremiz olmasa bile sadece çok yakın büyük bir çevresi olan bir kişiyi bulmakla birlikte bile başarılı olabileceğimiz bir sistem. 그리고 글로벌 원 마케팅으로 국가마다 별도의 팀을 형성하는 것이 아니라 지금 만들고 있는 멤버십 그대로 전 세계의 회원들을 등록할 수 있어서 매우 빠르고 큰 팀을 매우 빠르게 이제 형성할 수 있다는 것이 큰 장점입니다. Ve global bir market olduğu için ise her ülkede yeni bir üyelik yapmanıza gerek kalmadan tek bir üyelik ile birçok ülkeyi altınızda toplayabilirsiniz ve bu sayede daha kısa süre içerisinde daha hızlı bir büyüme sağlayabilirsiniz. 그리고 수당의 상한선이라는 게 있는데 최고 직급자에게 이제 최고 5천만 포인트까지만 수당 형성을 시켜주는 것입니다. Ve kazanç sınırı olduğu için en yüksek kazancı sadece 50 milyon PV'ye kadar alabilirsiniz. 이것의 의미는 최고 직급자가 우리가 절대 따라갈 수 없는 것이 아니라 우리 modu는 언제 시작해도 그 수입의 끝에 함께 모이게 된다는 것입니다. Bunun anlamı ise bizden daha önce başlayan kişinin gelirine hiç yanaşamayacağımız değil, biz ne zaman başlarsak başlayalım en üstteki kişiye mutlaka bir gün aynı seviyeye gelebileceğimiz anlamına gelir. 그래서 우리는 언제든지 시작을 해도 우리 모두가 1호가 되어서 일을 할 수 있습니다. Bu yüzden bizler ne zaman başlarsak başlayalım gidebileceğimiz ve kazanabileceğimiz yer aynı olacaktır. 그리고 애터미 수입은 3대까지 상속이 됩니다. Ve Atomi'de geliri 3 kuşak nesle aktarabilirsiniz. 우리가 실제로 애터미 사업에 집중하는 기간은 근 10년 정도 될 거예요. Bizlerin Atomi'ye odaklanması gereken süre yaklaşık 10 senemizi alacaktır. 절대 평생 일을 하는 것이 아닙니다. Asla sonsuza kadar çalışacağınız bir iş olmayacaktır. 10년을 집중해서 시스템 수익을 받을 수 있는 시스템 수익이 100년에서 한 150년 정도 된다고 생각하시면 돼요. Ve 10 senelik emeğinizin ve çalışmanızın sonsuza kadar 3 kuşak boyunca ve en az 100 yıl boyunca alabileceğinizi düşünebilirsiniz. 그래서 우리가 노력하고 일한 그 결과가 없어지는 것이 아니라 우리의 자녀와 손자들까지도 누릴 수 있는 최고의 기회가 될 것입니다. Ve bu şekilde emeğimizi ve zamanımızı harcayarak yaptığımız bu geliri sadece belirli bir süre değil, 3 kuşak boyunca neslimize aktarabiliriz. 이런 훌륭한 수입을 만들기 위해서 우리는 가장 첫 번째로 해야 될 것이 소비자를 확장하는 일입니다. Fakat bu harika geliri oluşturabilmek için ilk olarak yapmamız gereken şey kendimiz ve etrafımızdaki yakın kişilerin tüketim yapmasını sağlamalıyız. 우리가 판매하고 그 제품 후속 관리를 철저히 하면서 소비자들이 제품에 감동하게 된다면 그들은 자연스럽게 주변에 추천하게 될 것입니다. Ve bizler bu ürünleri sattıktan sonra takip yönetimini iyi yaparsak onlar bu ürünleri düzenli kullanıp daha fazla ürün alacaklardır. 이때 주변 사람들과 함께 애터미를 사용하게 된다면 이러이러이러한 추가 수익을 얻을 수 있을 거야라는 설명을 반드시 해줘야 합니다. Ve daha sonra çevrenizde düzenli olarak ürün kullanan kişiler olduktan sonra bu kişilere bu şekilde yaparsan, ürünleri kullanmaya devam edersen şu şekilde gelir de elde edebilirsin diye bunu açıklamamız gerekir. 이런 소비자를 잘 구축해서 오토 소비자로 만들어야 합니다. Ve bu tarz kişileri iyice tutup onları oto tüketici yapmalıyız. 그들이 보름 동안 15일 동안
약 30만 PV 매출을 만들어낼 수 있는 소비자로 성장을 시킵니다. Ve bu kişileri ise Atomi'nin belirlediği süreler içerisinde 15 günlük süreler içerisinde 300 bin puanlık alışveriş yapabilecek oto tüketici haline dönüştürmeliyiz. 그래서 15일간 30만 PV를 sobi를 할 수 있는 회원을 왼쪽에 오른쪽에 각각 성장시키게 된다면 1250 리라의 수입을 벌 수 있습니다. Ve onları bu oto tüketici yaptıktan sonra her kişi 300 bin PV'lik alışveriş yaparsa eğer bu kişiler bir ayda 1250 TL yakın komisyon almış olurlar. 여기서 더 성장시켜서 왼쪽, 오른쪽 각각 5명을 만들게 되면 8,300 리라의 수입을 벌 수 있습니다. Ve bu şekilde bunu yapmaya devam ederek sol kolumuzda aylık 300 bin puan alışveriş yapan 5 kişi, sağ kolumuzda da yine aylık 300 bin puanlık alışveriş yapan 5 kişi oluşturursak bizler 8300 TL kazanırız. 이 5명을 더 늘려서 8명으로 만들게 된다면 그때는 우리 첫 직급인 세일즈 마스터 성취를 해서 약 18,500 리라의 수입을 벌 수 있을 것입니다. Ve bu 5 kişinin sayısını arttırıp 8 kişiye çıkartırsak bizler ilk rütbe olan Sales Master'lığı olmuş olup 2 haftalık süre içerisinde 18.500 TL kazanmış oluruz. 이런 애터미 수입을 점차 증대시켜 나가면 우리는 결국 한 달에 10만 달러의 시스템 소득을 벌 수 있는 성공가가 될 수 있습니다. Ve bu şekilde yaparak Atomi üzerinde aylık 10 bin dolar kazanacak kişiler haline de gelebiliriz. 이제 이런 훌륭한 사업을 누구와 함께 하는지가 성공 여부를 결정하게 될 것입니다. Ve bu şekilde harika bir iş olan Atomi'yi kiminle yaptığınız da çok önemlidir. 애터미는 결국 끊임없이 세일즈 마스터를 양성하는 일입니다. Atomi sonuç olarak sürekli Sales Master yetiştirme işi diye düşünebilirsiniz. 우리 팀은 한국에서 세일즈 마스터 양성을 3위를 한 매우 훌륭한 팀입니다. Bizim grubumuz ise Kore'de sürekli Sales Master'lar çıkartan en iyi ekiplerden biridir. 한국에서도 훌륭한 업적을 이뤄낸 우리 팀은 2024년도 지난해 한 해 동안 터키에서 많은 직급자들을 탄생시켰습니다. Ve bizim ekibimiz sadece kendi ülkemizde olmamakla beraber Türkiye'de de birçok rütbesi olan kişiler çıkarmıştır. 다이아몬드 8명 이상, 그리고 세일즈 마스터 약 40명 이상을 배출시켰으며, 현재 25년도에도 우리 팀은 절대 멈추지 않고 더 많은 직급자들을 배출을 하고 있습니다. Ve 2024 yılında 8 tane Diamond Master, 40'tan fazla Sales Master çıkartarak 2025 yılında da yine durmadan rütbe alan birçok kişi çıkarmaya devam edecek bir ekiptir. 그래서 여러분들은 이 튀르키예 사업을 초기 시장에 진입하신 분들입니다. Ve sizlerse Türkiye'de bu işin aslında yeni başladığı yerde başlangıç noktası sayılırsınız. 이 시작점에 있는 튀르키예 시장을 성공적으로 점령을 하시고 그 다음부터는 또 전 세계적으로 뻗어 나갈 것이라고 저는 믿습니다. Ve bu şekilde Türkiye'den başlayarak dünya çapına yayılabilecek bir konumda olduğunuzu ben inanıyorum. 음, 그래서 애터미는 여러분들에게 기회의 문을 열어 드릴 것이니 그 문을 여는 열쇠는 당신의 시작입니다. 오늘 즉시 새로운 계획을 세워 보시고 바로 도전해 보시길 바랍니다. Ve Atomi sizlere fırsat kapısını açar fakat o kapıyı açacak anahtarsa sizin başlangıç noktanız olacaktır. Bu yüzden sizlerin de bu şekilde bu işe odaklanarak yapmanızı ve başarmanızı dilerim. 네, 오늘 강의는 여기까지입니다. 감사합니다. Bugünkü sunumum buraya kadardı. Teşekkür ederim. 네, 여러분들 잘 들으셨죠? Herkes iyi dinledi değil mi? 아주 집중해서 여러분들 들으시는 모습이 아마 오늘 참여하신 여러분들은 이 성공으로 가는 그런 발판을 다들 마련하셨을 것이라고 생각이 됩니다. Ve ben odaklanarak dinlediğinizi gördüm ve sizlerin de bu başarılı yolda ilerleyebileceğinize de inanıyorum. 네, 여러분 중간에 다시 한번 공지 드릴게요. 오늘 우리 아이디를 다 바꿨어요. Bugün tekrar bu duyuruyu yapacağım. Bizler değiştirdik isimlerimizi. 여러분들 참가자 버튼 눌러보시면 다른 팀원들이 어떻게 이름을 설정했는지 다 나올 거예요.
Ve sizler de baktığınız zaman nasıl çıktığınız zaman ekip isimlerinizi görebileceksiniz. 각 한국 팀 리더 혹은 팀에서 정한 이름을, 그룹 이름을 정확하게 대괄호 하고 이름을 적어 넣으셔야 돼요. Ve sizler de takım isimlerinizi mutlaka yazmalı ve bu şekilde katılım sağlamalısınız. 이렇게 정확하게 적으신 분들만 나중에 추첨 대상에 포함된다는 거 이해하시고요. Ve belirli şekilde yapan kişilerin sadece çekilişe katılacaklarını da unutmayın lütfen. 네, 다음으로는 우리 뉴스라 부테 다이아몬드맛 팀장님께서 오늘 우리 새롭게 변경된 애터미 쇼핑몰 어플에 대해서 아주 자세하게 소개를 드릴 예정입니다. Ve şimdiki sunumu ise ben sizlere değişen uygulama ile birlikte bu uygulamayı nasıl kullanabiliriz bunu anlatacağım. 처음 사용하시고 굉장히 어렵다고 이야기하시는 분들이 많았어요. İlk başta kullanıp kullanımın çok zor olduğunu söyleyen birçok kişi oldu. 근데 절대 어려운 게 아니고 익숙하지 않은 것일 뿐입니다. Fakat asla zor değil, sadece henüz alışkın olmadığınız için böyle. 오늘 설명 잘 들으시고 얼마나 좋게 업데이트 됐는지 여러분들이 익숙하게 될 수 있도록 여러분들이 공부를 하시면 좋을 것 같아요. Ve bugün de odaklanarak dinleyip ne kadar kolay bir şekilde öğrenebileceğinizi ve sizlerin de kısa sürede alışabileceğinizi görebilirsiniz. 자, 노트 필기 준비하셨죠? Herkes defterlerini ve kalemlerini hazırladı değil mi? 네, 지금부터 시작해 보겠습니다. Şimdi ise başlıyoruz. Ekranımı paylaşıyorum. Sanırım paylaşıldı. Eh. Arkadaşlar merhaba. Ben Diamond Master Yusra Büte. Bugün sizlere değişen uygulamayla birlikte nasıl üyelik kaydı yapılır veya nasıl alışveriş yapılır ve girişimciler olarak bizler neleri buradan kontrol edebiliriz bunlara bakacağız. Öncelikle üye kaydından başlayalım. Çünkü herkesin ilk başta zorlandığı ve bir anda afalladığı bir durum oldu burada. Yeni sistemle birlikte artık telefonlardan kod alma zorunluluğu geldi. Karşı tarafın numarasına özellikle kod gidiyor ve bu kodu alarak üyelik yapmamız gerekiyor. Uygulamaya ilk girdiğiniz zaman kendi girişimizi yapıyoruz ve solda alt köşede 3 çizgiye tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra karşımıza gelen ekranda da yukarıda hemen ismimizin altında bize katılım butonu var. Buna tıkladıktan sonra karşımıza tüketici, girişimci ve global üyelik girişi beliriyor. Ben burada öncelikle tüketici olarak örnek verdim. Girişimci ile tüketici arasındaki farkı da birçok girişimci arkadaşımız biliyordur. Aradaki tek fark girişimcide TC ve IBAN isteniyor. Bunun sebebi ise girişimcilerin kazandığı komisyonların hesaplarına yatmaları için. Genelde hepimiz tüketiciyle başlıyoruz. İlk başta tüketiciyi seçtikten sonra karşımıza standart birçok sitede olduğu gibi formları kabul etmemiz gerekiyor. Burada her iki formu da kabul ettikten sonra ileri tuşuna basıyoruz. Daha sonra bizi ilk önce aktardığı kısım telefon numarası oluyor. Telefon numarasını girdikten sonra kodu göndere basıyoruz bir numaralı kısımda ve ileri diyoruz. İleri dediğimiz zaman ikinci sağdaki ekran karşımıza çıkıyor. Burayı da doğrula dediğimiz zaman şifre gitmiş oluyor ve 10 dakika gibi bir süresi var. 10 dakika içerisinde karşı taraf kodu alıp girebilir veya size de gönderebilir eğer siz yapacaksanız. Bu şekilde kodu 4 numaralı kısma girdikten sonra yine 5 numaralı kısımdaki buton maviye dönüyor, aktifleşiyor ve sizi ikinci bir ekrana atıyor. Buradan itibaren bilgileri girmeye başlayabiliyorsunuz. Diğer sistemle artık buradan sonrası tamamen aynı. İsim, soy isim, İngilizce isim Türkçe karakterler olmadan ve cinsiyeti seçiyorsunuz. Cinsiyeti seçtikten sonra da adres kısmına geçiyor. Adres kısmında yine şehir, ilçe, mahalle kısmını seçiyoruz. Önceden misafir şifresi olayı vardı. Şu anda o misafir şifresi de yok. Şifreyi yazıp tekrar doğruladıktan sonra telefon numaramızı ekliyoruz. E-posta adresimizi ekliyoruz ve adresimizi de ekledikten sonra
ileri tuşuna basıyoruz. Daha sonra bizi sponsor ekranına atıyor. Sponsora geldiğimiz zaman evet var kısmını işaretleyip yine ileriye tıklıyoruz. İleriye tıkladıktan sonra ikinci fotoğraftaki gibi bir arama ekranı geliyor. Buraya nereye ekleyeceksek ID numarasını oraya yazıyoruz ve bu ID numarasını da her zaman yaptığımız gibi kayda başlamadan önce bir yere not alıyoruz. Telefonumuza ya da bir not defterimize not alabiliriz. Buradan yine girdik ve kontrol ediyoruz. Kontrol ettikten sonra eğer ID'miz ve ismimiz doğruysa bunu doğrula kısmına geçiyoruz. Daha sonra bizi hemen ikinci sayfaya atıyor. Burada da direkt yine tekrardan bir kontrol sağlıyoruz ve şöyle de bir şey var. Genelde birçok kişinin çok karıştırdığı şeylerden biri oluyor. Örnek veriyorum, sponsorun altına kişini eklemek istiyor ama ilk başta o kişinin kendi tanıdığı olduğu için ekip arkadaşının sağ koluna eklemek istiyor ama altında henüz kimse yokken her zaman ilk eklediğiniz kişi sol kola aktarılır. İkinci eklediğiniz kişi sağ tarafa aktarılır. Eğer ekleyeceğiniz kişinin sağ kolunu oluşturmak istiyorsanız ve altında henüz hiç kimse yoksa o kişiyi kaydetmemenizi, öncelikle başka bir kişiyi kaydedip ikinci olarak eğer sağ kola eklemek istiyorsanız sağ kola eklemeyi yapmanızı öneririz. Bu ufak bir detaydı. Daha sonra sol kısma attığı için burada örnekte ilk olarak kişi olduğu için sola atıyor ve ileri kısmına geliyoruz. Bu kısmı da seçtikten sonra bizi hemen merkez seçim kısmına aktarıyor. Buradan da merkezimizi arama yaparak kolay bir şekilde bulabiliyoruz. Diğer kısımda arama olmadığı için biraz zorlanıyorduk şeyleri tim, merkez isimlerini bulduğumuz zaman. Şu anda arama yaptığımız için daha da kolaylaştırılmış durumda. Merkezi de seçtikten sonra yine ileri ekranına gittiğimiz zaman son bir kez tekrar kontrol ediyoruz ve kaydı tamamlıyoruz. Kaydı tamamladığımız zaman yine sağdaki ekran gibi ID'yi bizlere bildiriyor. Şimdi ise bizler burada ikinci bir yöntemle daha kayıt edebiliriz. Artık telefon numarasıyla onay alma olduğu için bunu direkt aslında link olarak göndermek de yine kolay olacaktır. Burada da ilk olarak uygulamaya giriyorsunuz. Girdiğiniz zaman My Office'im kısmı var. My Office'ime tıkladıktan sonra sağda altta Atomim diye bir ekran çıkıyor. Buraya tıklıyorsunuz. Buraya tıkladığınız zaman sizi sağdaki ekrana atacak. Burada insanları davet edin butonu var. Buraya tıkladıktan sonra sizi buradaki sponsor ID sayfasına atacak. Buraya nereye üye yapacaksanız yine o sponsor ID numarasını giriyorsunuz ve size bir URL oluştur butonu veriyor. Buraya URL oluşturuyor. Tıkladıktan sonra hemen alta size linki kopyalıyor. Bu linki karşı tarafa gönderip üyeliğini kendi yapmasını sağlayabilirsiniz. Hem de artık telefon onay kodu olma zorunlu olduğu için kişinin kendi yapması daha da hızlı olacaktır bu anlamda. Şimdi ise durum kontrolü. Özellikle girişimciler için biliyorsunuz ki Türkiye uygulamasında saat farkından dolayı geç güncelleme oluyordu ve birçok kişi puanlarını kontrol ederken çok fazla kafa karışıklığı yaşıyordu ve bu yüzden biz iki uygulama kullanmak zorunda kalıyorduk. Hem Kore uygulaması hem Türkiye uygulaması. Şimdi tamamen aynı uygulamaya geçtik ve anlık olarak kontrol edebiliyoruz günlük olarak. Burada da ilk resme baktığınız zaman bugün kısmı var. Direkt zaten bu ofisin kısmına tıkladığınız zaman karşınıza çıkan sayfa bu olacak ve açılır açılmaz bugünkü PV'lerinizi görebiliyorsunuz. Mevcutta sağda yukarıda görülen küçük PV'ler o günün gün içerisinde girilen satış PV'lerini gösterir. Ortadaki büyük rakam ise sizlerin şu ana kadar kollarınızda biriken ve henüz eşleşmediğiniz ama toplam PV'lerinizi gösterir. Ve bu ekranda kişisel PV'nizi görebilirsiniz. Mevcut üye sayınızı da görebilirsiniz. Buradan da kontrol etmeye
Buralardan da yine kontrol edebilirsiniz. Daha sonra yine dün tarihli PV'lere de bakabiliyoruz. Biliyorsunuz ki bizim alışveriş yaparken ve bu işi yaptığımız zaman komisyonlarımızı ve PV'lerimizi kaçırmama adına dün tarihli, bugün tarihli ve ertesi gün tarihli siparişler girebiliyoruz ve bu kısmı her gün kontrol etme alışkanlığı gerçekleştirmemiz gerekiyor. Örnek veriyorum. Dün tarihli ufak bir PV girdiğiniz zaman komisyon alabilecekken bugün gelen, örnek veriyorum, 100 bin PV'yi çöp olmaması adına her gün uygulamaya girip dün tarihli ve bugün tarihli PV'lerimizi kontrol etmemiz de bizim için önemli bir alışkanlık olacaktır. İkincisi ise yarım dönem kısmı. Biliyorsunuz ki Atomi'de her ayın 1 ile 15'i ve 16'sı ile ay sonu iki dönem veriyor bizlere ve bu dönemi de semi-sales masterlık veya sales masterlıkta bizlerin ne kadar PV'ye ihtiyacı olduğu kısmını kontrol etmemizi sağlıyor. Örnek veriyorum, semi-sales masterlık için meydan okuyorsunuz. 15 gün içerisinde sağda 1,5 milyon, solda 1,5 milyon PV'mizin olması gerekiyor ve mevcutta ne kadar PV'mizin kaldığını burada yarım dönemde görebiliyoruz. Ayın 1 ile 15'inde ise bu 1 ile 15 arasındaki PV'lerinizi gösterir. 16'sından sonra da yine 16'sı ile ay sonu arasında topladığınız PV'leri gösterir. Genelde bunu aylık olarak düşünenler ve yanılanlar olabiliyor. Burası 15 günlük kısım sadece. Ve uygulamada yine aynı şekilde My Office'ime tıkladıktan sonra sayfanızda yukarıda solda soy ağacı kısmı var. Buradan alt kollarımızı takip edebiliyoruz. Soy ağacımıza bakabiliyoruz. Burada bakmamızın amacı ne? Biliyorsunuz ki Atomi her ay özellikle 6 ayda bir de hesapların silinme durumu söz konusu. Alışveriş hiç yapmadan, sadece üye olduktan sonra hiç alışveriş yapmayan kişilerin hesabı 6 ayda veya alışveriş yaptılar, alışverişlerin üzerinden bir sene geçen kişiler var, hesapları silinmek üzeredir. Bunları kontrol etmek bizim işimizde çok önemli ve ara ara bu şekilde her ay alt kollarımızı kontrol ederek, örnek veriyorum, turuncuya dönen kişiler varsa bu kişileri arayıp alışveriş yapmalarını sağlamalı veya hesaplarını silinmesini engellemeliyiz ve bu şekilde de kontrol edebilirsiniz. Burada farklı renkler de göreceksiniz. Şu an biraz fotoğraftan dolayı küçük olduğu için net görünemeyebilir. Bizde farklı renklerde soy ağacında kişileri görebilirsiniz. Bunların ne anlama geldiğini de söyleyelim. Mavi olanlar genelde 300 bin PV üzeri veya girişimci olan arkadaşlarımızı gösterir. Yeşil olanlar girişimci olarak kaydolan kişileri gösterir. Gri olanlar 6 ay içerisinde veya bir sene içerisinde alışveriş yapılmayıp otomatik olarak hesabı silinen kişilerdir. Mor olanlar ise tüketici olan hesaplardır ve burada da özellikle ID bulacağınız zaman da çok kısa ve hızlı bir süre içerisinde hemen bulabilirsiniz. Üçüncü olarak da soy ağacı kısmının hemen yanında alt satışlar bulunuyor. Burada öncelikle diyelim ki hangi tarihte hangi alışverişleriniz var, bunları kontrol etmek istiyorsunuz. Tarih bunları artık direkt görebiliyorsunuz ve anlık olarak görebiliyorsunuz. Ve tarihlere baktığınız zaman bir aylık kısmı da seçebilirsiniz, 2-3 günlük kısmı da seçebilirsiniz. Bu şekilde satışlarınızı kontrol de edebiliyorsunuz. Ve bunun alt kısımlarına indiğiniz zaman da hangi tarihlerde hangi puanda eşleştiğinizi de kontrol edebilirsiniz. Örnek veriyorum, tabloya baktığınız zaman 17 Haziran'da herhangi bir eşleşme sağlanmadığı için sol alt kısmında 0 puan ve aslında komisyon kazanmadığınız kısmını gösterir. Ama bir önceki gün 15 puan, yani 7. seviye bizdeki 300 bin eşleşmeyle bugün tarihli komisyon kazandığınızı da tek tek kontrol edebilirsiniz. Bunda da genelde şöyle işinize yarar. Biliyorsunuz ki komisyonları aldıktan 3 hafta sonra hesabımıza yatıyor para. Hangi tarihte eşleştiğinizi ve hesabınıza paranın hangi gün yatacağını buraya da bakarak yine takip edebilirsiniz. Komisyonun kısmına gelerek de buradan
ne kadarlık süre içerisinde ne kadar kazanç sağladığınızı görebilirsiniz. Ve özellikle ben bu kısmı girişimci arkadaşların çok kullanmasını öneririm. Çünkü burada özellikle kazanç kısmında bizler şu kadar süredir şu işi yapıyoruz veya bir üyemizi girişimci yapmak istiyoruz. Bu ekranı gösterip işte 3 ayda şu kadar geliriniz varken 6 ayda şu kadar gelire ulaştığınızı ve bu kişilere ne kadar sürede ne kadar kazançlar sağladığınızı gösterdiğiniz zaman o kişilerin işe olan ilgisini de arttıracaktır. Peki yeni uygulamada alışverişi nasıl yapıyoruz? Standart bu uygulamada benim özellikle ilk girdiğim zaman aradığım şey promosyonlar oldu. Çünkü normalde diğer uygulamada karşımıza ilk önce promosyonlar geliyordu ve direkt kişinin ilgisini çekiyordu. Ama burada yine kategorilere ayrılmış. İlk girdiğiniz zaman yapacağınız ilk şey promosyonları kontrol etmek olacaktır belki sizlerin de. Uygulamaya girdiniz. Girer girmez zaten bizi mağazaya atıyor. Mağaza kısmında yuvarlak içerisinde bulunan promosyona tıklıyoruz. Promosyona tıkladıktan sonra o şekilde görebiliyoruz artık. Ve aldıktan sonra ürünü örnek veriyorum aldık sepete ekledik. Tarihleri yine seçebiliyoruz. Dün tarihli, bugün tarihli ve yarın tarihli. Az önce baktığımız durum kontrolünden hangi tarihli gireceksek onu seçiyoruz. Daha sonra teslimat adresini yine biliyorsunuz ki alt ekiplerimizden girdiğimiz için değiştiriyoruz sürekli. Burada benim yeni uygulamada beğendiğim yöntem şu oldu. Adresi kaydedebiliyoruz. Öncekinde sürekli adres girmek zorundaydık her seferinde sıfırdan. Burada adresi otomatik olarak da kaydedebiliyoruz. Bir sonrakinde tekrardan girmemize gerek de kalmıyor. Benim en beğendiğim özelliklerden ve kolaylıklardan biri bu oldu. Bunu da seçtikten sonra adres kısmına geliyoruz. Yine aynı şekilde adreste bize ufak bir posta kodu araması yaptırıyor. Burada yine şehir, ilçe, mahalle kısmına girip adres bilgilerimizi giriyoruz. Girdikten sonra sol kısımda kartla ödeme yapıyoruz yine. Kart sahibi isim, soy ismi, kart numarası, güvenlik kodu, telefon numarası ve son kullanma tarihini girdikten sonra ödemeyi yapıyoruz ve sipariş tamamlandı. Fakat benim burada en çok sevdiğim özelliklerden biri de şu oldu. Biliyorsunuz ki siparişleri giriyoruz ve yanlış tarih seçim veya tarih seçmeyi unuttuğumuz çok fazla an oluyor ve diğer uygulamada her seferinde tüm satışı iptal edip tekrar sıfırdan yeniden satış girmemiz gerekiyordu ve bunun da 10-15 dakika gibi bir süresi oluyordu. Daha sonra değiştiremiyorduk ve bundan dolayı birçok kişi komisyon konusunda mağduriyet yaşıyordu ve ben bunu ilk değişir değişmez sipariş verdiğim gün aynı hatayı yaparak yanlış tarihli bir seçim yapmıştım. Normalde 17 tarihli girmem gerekiyordu ama ben 18 tarihli girdim. Burada siparişi oluşturdum. Eyvah dedim. Sipariş tarihini değiştirmedim galiba ve baktım ki değiştirmemişim. Daha sonra uygulamaya baktığım zaman satış tarihini değiştir kısmına tıkladım ve anlık olarak değişim verdiğini gördüm. Hemen 17'si olarak değiştirdim ve bu şekilde bir kolaylık oldu. Tekrardan iptal edip tekrardan giriş yapmama gerek kalmadı. Fakat bunun da tam denemedim ama sanırım süresi olabilir. Çünkü belirli bir süre sonra değiştirilemeyebilir sipariş artık kargo aşamasına vesaire geldiği zaman. O yüzden yine de en büyük alışkanlıklardan bir tanesi de yapmamız gereken alışkanlıklardan bir tanesi de alışveriş tarihini özellikle kontrol etmek olsun. Benim sunumum buraya kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. 네, 네, 고생하셨습니다. 네, 감사합니다. 어, 오늘 여러분 들으니까 어때요? 이 앱에 대해서 정확하게 이해를 좀 하실 수 있으실 것 같아요. Bugün dinlediğiniz sunum nasıldı sizce? 이번 주에 업데이트가 됐는데, 이번 주에 이렇게 상세하게 자료를 조사해서 여러분들을 위해서 강의해 주신 우리 유수라 뷰텍께 큰 박수 한번 부탁드리겠습니다. Bu hızlı bir değişimden kaynaklı öne aldığımız bir sunum oldu. Kısa sürede yapılan bu sunum için de teşekkür ederiz. 이 앱이랑 익숙되는 방법은 딱 한 가지밖에 없어요, 여러분. Bu uygulamaya alışmanızı sağlayacak tek bir şey var. 계속 보고 계속 만져보는 겁니다. Sürekli bakmak ve sürekli dokunmak. 모르는 것도 물어보고,
Bilmediğiniz şeyleri sormak. 그렇게 여러분들이 정확하게 이 앱을 이해한다면 이전 앱하고는 비교도 할 수 없을 정도로 정말 좋은 기능으로 업데이트 되었으니까 잘 활용해 봤으면 좋겠어요. Ve bu uygulamayı kullanmaya alıştıktan sonra ve öğrendikten sonra ne kadar kolay olduğunu ve işinizi ne kadar kolaylaştırdığını sizler de göreceksiniz. 네, 공지를 좀 드리겠습니다. Ve bir duyuru yapmak istiyorum. 실수로 화면 보이죠? Ne? 네. 이번 주 일요일 날 석세스 아카데미가 개최됩니다. Ve bu hafta pazar günü Success Akademi olacak. 우리 팀은 회사에서 하는 세미나, 그리고 우리 팀에서 하는 세미나는 100% 참여하는 팀이에요. Bizim ekibimiz hem şirketin yaptığı hem de kendi yaptığı seminerlere katılan bir ekiptir. 이번 이스탄불 세미나에는 우리 박정수 임페리얼 마스터님과 박한길 회장님의 아내분 되시는 도경희 여사님께서 방문을 하십니다. Ve bu toplantıya ise Kral İrmi 임페리얼 마스터 박정수, Park Jong-seo Imperial Master ve Park Hang-il Başkan'ın ne? 도경희, 예, To Gyung-hee 네네, tanıdığı 도경희, katılım 네. sağlayacak. 꼭 여러분들 참여하셔서 큰 비전을 보셨으면 좋을 것 같고요. Mutlaka katılıp bu büyük vizyonu almanızı isterim. 지금 터키에 차수베이 그리고 연하름이 또 이스탄불로 날아갑니다. Şimdi ise Chasu Bey Türkiye'de ve Yon Hanım da Türkiye'ye gelecek. 그리고 유수라와 함께 이스탄불 세미나에서 또 우리 팀을 모을 거니까 여러분들이 많은 분들이 참여해야 돼요. Ve Yusra ile birlikte yine birçok kişi İstanbul'a gideceği için katılım sağlamalısınız. 세미나장 안에서 다른 팀들하고 비교도 할 수 없을 정도로 우리 팀에서 열광의 도가니가 일어나야 우리 팀으로 많은 사람들이 들어올 거예요. Ve seminer alanında diğer ekiplerdense bizim ekibimizin çok daha fazla olduğunu onlara göstermeliyiz. 이스탄불에 계신 분들 그리고 각 지역에 계신 분들 다 참석하실 거죠? İstanbul'da yaşayanlar ve yakın çevrede yaşayan herkes katılacak değil mi? 네, 참여하실 거라고 믿습니다. Katılacağınıza inanıyorum. 네, 그리고 지금 여러분들이 팀에서 큰 도전을 진행을 하고 있어요. Şu an biliyorsunuz ki ekipçe büyük bir meydan okumadayız. 우리 팀은 꾸준하게 도전을 계속해서 진행하는 팀입니다. Bizim ekibimiz sürekli olarak istikrarlı bir şekilde meydan okuyan bir ekip. 이 성공할 수 있는 방법 중에 가장 빠르게 우리가 자리를 잡고 팀을 탄탄하게 안정적으로 만들 수 있는 방법은 도전밖에 없어요. Bizim hem başarılı olmamız için hem de bu düzenli geliri oluşturmamız için meydan okumadan başka bir çözümümüz yok. 그래서 우리 팀에서 각 세일즈 마스터, 다이아몬드 마스터 달성하시는 분들께 우리 팀에서 배지를 이제 수여하기로 했습니다. Bu yüzden bizler ekibimiz içerisinde Sales Master'lar ve Diamond Master'lar için de broşlar hazırladık. 우리 팀에라는 소속감도 느끼고 여러분들이 직급자로서의 자부심도 느끼고 리더로서의 그런 자부심을 느낄 수 있도록 우리가 매 반기마다 터키를 방문해서 이 핀 수여식을 진행을 할 겁니다. Ve bizler hem ekibimizde kendi lider olduğumuzu göstermeli hem de ekibimizin kendi arasında ne kadar özenli ve istikrarlı çalıştığını göstermek için de bu broşları Türkiye'ye her geldiğimizde rütbe alan kişilere vereceğiz. 절대 여러분들 도전을 두려워하지 마시고 도전을 많이 많이 해야 합니다. Meydan okumadan asla çekinmeyin. Bu meydan okumaları sürekli yapmalısınız. 그리고 도전에 시작됐으면 절대 실패하지 마시고 무조건 반드시 성공을 이루어내야 합니다. Ve eğer meydan okumaya bir kere katıldıysanız asla vazgeçmeyi düşünmeyin ve onu mutlaka başarmayı düşünün. 그것이 여러분들의 사업 철칙이 되고 그것이 여러분들의 사업 방식이 되면 여러분들은 임페리얼까지 아주 빠른 속도로 올라가실 수 있어요. Bu sizin işinizin bir stratejisi ve işinizin ana parçası olursa çok hızlı bir şekilde başarıya ulaşabilirsiniz. 우리 팀은 여러분들을 앞에서 이끌겠습니다. Ekibimiz ise sizlerin karşısında büyüyecektir. 그리고 여러분들 오늘 우리 아이디 이름 다 바꿨잖아요. Bugün isimlerimizi de biliyorsunuz ki değiştirdik. 이제 팀별로 여러분들 제가 이 줌 미팅이 끝나면 오늘 팀에서 몇 명이 참여했는지 공지에 올릴 거예요. Ve ben bittikten sonra Zoom toplantısı hangi ekipten kaç kişi katıldığını duyuruda göstereceğim. 몇 명이 카메라를 켰는지도 팀에 공지에 올릴 거예요. Ve hangi takımdan kaç kişinin kamera açtığını da yükleyeceğiz. 시스템을 참여하려면 정확하게 태도가 전부인 거예요. 우리의 사업은. Eğer bir sisteme katılıyorsak net bir şekilde tutumumuz da buna göre olmalı. 그리고 팀과 함께하는 팀 사업이기 때문에 팀이 하기로 정한 것을 같이 하는 것은 너무너무 중요합니다.
Ve bizler her zaman takım işi diyoruz bu işe. Bu yüzden takım olduğumuzu göstermemiz çok önemli. 나 하나쯤은 안 해도 되겠지. 그런 생각을 버리시고, Ve daha sonra hani yapsak da olur diye düşünmeyin. 우리 팀 빌딩을 다 우리 팀 전체가 잘 이루어 나갈 수 있도록 여러분들이 협력해 주시면 좋을 것 같아요. Tüm ekibimizin birlikte büyüyeceğini düşünerek bu işi yapmanız çok iyi olacaktır. 자, 그러면 오늘 새로운 방식으로 세 분을 추첨드릴 건데요. Bugün yeni bir yöntemle 3 kişi seçeceğiz. 자, 홈베이 나와주세요. Akın Bey bekliyoruz sizi. 아, 사진 찍고 갑시다. Fotoğraf çekelim önce. 네. 잠깐만요. Bir 훈, saniye. 훈, 훈, 훈 어디 있노? 훈 못 찾겠다. 잠시만요. 훈, Biraz bekleyelim. 여기 있다. 네, 됐어요. 네, 같이 사진 먼저 찍겠습니다. Öncelikle hep birlikte bir fotoğraf çekelim. 가장 예쁜 표정으로 웃어주세요. En güzel pozumuzla gülümseyelim. 자, 찍겠습니다. 빈, Çekiyorum. 2, 1. 계속 애터미, 찍을게요. 포즈 취하고 있어 주세요. Pozlarımızı sabit tutalım. 애터미, 세미세비어룸. 계속. 아다나 케밥. 또 뭐 있어요? 아다나 케밥 말고. 코리아 김치. Kore'ye 코리아 김치, kaymak. 트리키예 카이막, 케밥. 1번 남았습니다. 마지막입니다. 네. 네, 다 됐습니다. 네. Tamamdır. 자, 추첨해 주세요. Şimdi çekilişimizi yapıyoruz. 추첨하겠습니다. 현재 팀 이름을 정확하게 명시하지 않은 사람들은 제외했습니다. Özellikle takım ismini iyi bir şekilde yazmayanlar katılım sağlayamadılar. 이제 개인 추첨이 아닌 팀으로 추첨되니까 그 추첨된 거는 팀 안에서 또 어떻게 할지를 정하시면 됩니다. Artık sadece isim değil, ekip anlamında yapılacağı için ekip isminizi yaparak girin. 추첨하겠습니다. Çekilişi başlatıyoruz. 마스크 3개입니다. 3 tane maskemiz hediye olacak. 네, 고팀. 고팀. Go ekibinden. 또 돌리겠습니다. 네. 네, 준 이킵. Jun ekibi. 또 돌려주세요. 3. kişiyi seçiyoruz. 각 팀별로 줌 미팅 할 건데, 줌 미팅에서 추첨하는 것도 방법이 될 수 있어요. 그건 팀별로 의논하시면 됩니다. 네. 네, 준 이킵 2개. 2 tane Jun Bey'in ekibinden ve Evet. ekipler arasında çekilişler olacağı için bu şekilde ekip olarak katılım sağlamamız çok önemli. 네, 여러분들 오늘도 고생 많으셨어요. Bugün de emeğinize sağlık katıldığınız için. 좋은 저녁 보내세요. 이 악시합니다. İyi 규슈리. akşamlar. 이 학생을 기르시리. 규슈리.